Happy Easter. I want you to turn to your neighbor and tell them that they're beautiful. Preach on, Pastor, turn to them and tell them that they're beautiful. Mi look good. Mi know mi look good, right, my girl? Pastor, yuh waan do it because mi nah tell a lie pon today, big, big Easter Sunday. Hallelujah. Morning. But wait, why nobody nah seh morning? Mi tired fi tell unu, don't go out a night time go shake unu body and come in yah and nuh waan talk. It a go broke my vibes. It a go broke my vibes. If unu waan go out and shake unu body and dem something deh, don't come in yah. Let's go to some announcement, please. Mi nuh understand why di collection plate so low this week. Mi see yuh last night a Port Clean a buy pussy. Mi see yuh inna strip club last night a suck breast and a gi gyal money. Hello, we have lawyer, doctor, everybody deh a mek money. Unu fi do better. Unu fi do better. Okay, everybody, quiet down, quiet down, quiet down. Mi seh, everybody shut up. My God, Pastor deh pon drugs. Hey, thinking bout Deacon, yuh of all people still a chat. And Sister Crutches, yuh nyam foul batty last night. Unu shut up. Unu chat too fucking much. Everybody turn to the book of Revelations now. If unu nah pay offering today, exit my church. I know there's a couple freaks in here. Y'all need to stop dashing it out because I ain't getting none. If mi pray fi unu last week, nuh come up to the altar today. That means seh mi can't help unu. Hey, Sister Nancy, nuh run round the church like yuh a idiot today. Hallelujah. Good morning, hallelujah, everyone. Pastor. This morning we're gonna do something different. Follow my lead. In love with the good Lord. That's why I got my Bible. Holy water. Half key bad. Dash the holy water, Pastor. Some of dem need it. I just wanna say we had a wonderful dress down Sunday today. Everybody looks so nice. Oh, sorry, my lips is chapped. I'm so sorry. But yes, everybody looks so nice today. And before we close, is there anyone that needs prayer today? Pastor, me, Sister Walking Mattress. Sister Walking Mattress, not you. Now gwaan like yuh nuh see mi. Mi a come up. Sister Walking Mattress, every Sunday come up here to the altar. Every Sunday come up here to the altar. Every Sunday come to the altar. God not helping you. When yuh go to yuh obeah man? Eh? Go to yuh obeah man, yuh pay fi everything else. Eh? Pastor, mi pay yuh like mi pay mi obeah man. Just pray fi mi now. Mi pay yuh. Jeez and peace. Oh. So the 10 grand that yuh give the obeah man every time yuh go and see mi, go and give it to me right now? Come on up, sister, and stand right next to me. Come on up. Let's pray for this sick child. Stand right next to me. Don't put it in the collection plate here. Come see me in the office. Put your hand on the Bible, sister.